would be no people like that man standing in front of the street. Long hair, dirty and trimmed. He needed to be cleaned. So that's why I say barbers don't exist. After familiar barbers said, but you know, barbers do exist. But that's what happens when people don't come to me. Exactly, said the customer. And that's the point. See, God do exist. But that's what happens to the world when we don't go and seek God. We don't go look for God and ask God for help. That's why there's so much pain and suffering in this world. Because we don't go look and search for God. Fiafi o viinga o le tāpua ingo whane ne eino le swafo le tua. Ato manatu i le wholaunga le ni tausanga. Mai a le tausanga o mawai. Se atua atu noa. Le wha maoni ma le tausinga o le tua. O le ua mawalunga i le neia fiafi. Eo iana tātou whalo. Sa ili matuli vai le tua. Lolo umaila na wha malolonga wha fua lewa le mafutanga. Ia peita i foi temi e wha la vai le amoa le tua. Na wha malolo ina i lea o lana wha nau. Malatu mamoe i lona file mu. Tele upu i manu. Ai titi upu i mala. O le neia whiawhi ma le tātou sauninga. O te tauwhi. Te leia ngā luenga le tua na whaia lo soifua. Le foi lo tau sila mai lo vai vai. No whapea i lea. O le atu ava no atu. O le atu ava no atu. I le mamalu le tātou tāpua inga. Ni sui sto tolu, to whape to lima foi. Le lo ava noa le pulera. O mai e whaailo, ma whaamatala le tū noa, a o se ngā ruenga le leia le tua ua whaia i lo soifua. I le nei tausanga wau nia manuia i le aso Faafetai. On this portion of our service, I would like to hear testimonies shared by any members of our church who is in the pews today. If they want to share the love of God, why they're grateful, and why they are even here today. Ona o whaawawina i lea, o le tātou tāpoinga. O le whaatalusanga, ia o le whaumia mo li mau. Ai o mai e se tātou si taulanga i lumo le tua. E ale le sili o le tua.
o na whaia lo soifua ia mo le tātu ola. Maua le tō awanoa. Tato vata puia male tato mtaisili o lang o tulai nei afi e failo le nganga o le Faafetai o le nei ainga o mua la Faafetai o te Faafetai le tato tapa au sili le lang ilo na alofa le fatua o ia ilana au na nei ai mese se mato wa inga maltina mtua taimi o fainga ta popoanga le wa ile sulu tino o mau le simato wa inga le malos ai mese le tina mtua tu mau tu pe ateia no no lava vi inga nei se ia o ile fava vau lava o lau Faafetai no lua o te Faafetai tomato ina matina ngaluenga ai mese le ofinga nga te tofia le tua lo Tofaeono no manu to talo le wa ile au malipo ile nei ainga mo le tuile nga le Faafetai tai fono male kale sia ono lo to ana pongi mo lo to talo vatas mo tama ngaluenga ile nei ainga le se aro o se a rio le ne ainga mato te talo vatas male tina matua le atua pulpule tele le lingi mai au famanianga e amata me tamato ina hi o tina ngalu mawalo so ifua o tpupu ina pe le futbol senga ula o walu vali nga futbol ya fa yo te tofia le tua fa man ia le tua ya to yo i to wa inga to fa na te fono mal pa ia le kale sia fa man ia le tua ya to mo to wa yo to mau sa Faafetai fia mal man ia so u pole au na ile ne ya fia tomato ina mal kale sia Etena fo wa maliele lupe sa tu toa wa maliele moa sa tal pai loa wa maliele ia sa tal vasal loa manuia tato sauinga e swafo Yesu Kristo lo tato li ma lo tato faula amen lo wangae Famanu atu ya te oe Yehova. O mea umafua e toni ya te au. O te famanu atu ya te oe. Le tua Faafetai. Whawanoa ina le neitu la lau whanau whatua tua. Wa mata wa mai. Ila no ifo lo man maru pa ia. Na ia whatau nu ina le nei sau ninga matango fie. O le aso. Faafetai le o le amato sauni e vatu lo vi inga le tua Faafetai vi ia oe favau Faafetai tai nei tai au tamato ina Ailao Tofaeono nei avanoa matango fie wo tula ia tuai ia o tau luma e mua lava si lau vi inga mlo Faafetai le tua ona lana famalo longa ia te au ele lible ana nafi le so mata e masoma le tua Faafetai lo famalo longa ia te au e lau tele lo loto lo fa le tua
le mfaya ne tula fo ina le tangata e lo fatu ila o fio tama ti alo fo ye o alo lo fatu ya te oe no tama faleanganga Tofaeono mafatua Faafetai o lua talo taila o lua tarsanga mo tela taimi e vai lo tino e Faafetai le Atua ina na famalo longa ya tia ma fainga malanga mal samala inga ile pole lua nei tolu masina i Samoa o sawa i lola yo mto ma foi mai o tele ar swinga o ma ya telo temi peo fapea ipo i mai Samoa ai ya ua ia mawalunga le lofo le tuia tia te letra ton foi ni mai fapea tala noa mai sia whanau whalo tele mai au o le atua lava o lo whamalolonga Yesu o lo whamalolonga o wae te manatu fua ni mea whapena ma orfan mai o isi vai aso tai lua tolu aso ma o vai aso lan te a whatolu ma o fai suenga ia maua mai o result o lau tats o lau toto ele leia me uma ai tasin me la FML fo ma ia maulunga lo cholesterol oi ia la foi la to fai foi leisi suenga verso foi le la solulu ia no al foi le te vai fo ma ila so le vai so ale per tu foi mai o te Faafetai ai le kalesia Atua e mise matua faleanganga lo to talo mo tato u ma ia lo maftia tinga ina i mai o tino elena wa mo oto foi tato talo fa tasile tua mai fa malolonga io tato tino wa ole tua lava ole lofa male lofa muti vale ilana fa na fa tua o te vi ia ila Faafetai le tua le nei fiafi ilana fa malolonga mo lunga ilo tino Faafetai Yesu vi ia oe fa va Faafetai fa le wa vai atu uso tin fa nei fiafi Faafetai le tua fe loai manui e la rei fo no fatfata blanco pa ia vi ia le tua ia manui e tele le taitai nei afiafi ia o malo lo atu so fo Yesu amen Yesu e o te fia fai o la utau langa ia te oe o la utau langa Faafetai ilo alo fafu
taulanga ia a le tu sai Yesu ilo alo famai tau o se Bi inga le tua tu mau e o lava fa vau. Ai fatalo fatu ile e kale sia malu ne fia. Sulo sungal to ina mal fatua. Ya sungai fa fengainga. Fai au mola to fatua e mesi foi. Tina malolo fatua to ina tin fai uta to felo ai foi nei aso Faafetai ya mesele malu o woma o masani o ainga tina ya ula ya misiona uso Faafetai le lo fale tu o tato au lia maile nei aso e ya ina le io o atu tai au las Faafetai ya o tato tonu lava e au lia e tato le as Faafetai ile lo fole li ya Faafetai foi tama ngaluenga sunga to ina mo ne ya no matango fie o maua ele kalesia awai tele lava mia tato fie Faafetai ya ile tua ai wo saulunga ne ya ve ya musu el mato ainga musu mato ina ya alwe fe tato Faafetai o ye walele ye mo Faafetai le tua awa pe ama fa watu le olanga solo le tele mtelo tausanga fitu sul valu tausanga poti fitu sul wono tausanga wa ale lava mfayona fe wa ye faife au manga luenga ya me se lava tala vai fe ngai ai a to silfia ya o taiale si se fa tolu le vai aso Faafetai le tua ya ura ia le malosi awa o te alu lava moli e taia ya Faafetai ia lava fa tu la fa mala fa se uma ya toi ba o fo le fale ai Faafetai le tua wa e maua fo lava ia le onu sa e maua ia le fa pale ta lo pe le tua ia lo foi tanga tausi mai awol fia ita da tausi el me fa ita ya le se wa te lo fa ngata istinga ai Faafetai le tua wai e so ani mai pea e manui ala bata la vai so uma ai Faafetai fo yo no to no fo talo aso uma tala no atu tamama tina ya lo talo pe ai mai se fo yo to tina tamama tua Faafetai le tua au ai se leo stangata au ia lava ya lofa fua ma lofa e muti vale tele ngese lon to sa ai tele lo na lofa ya tato e voi la i une tau sa tato what for ile tua la matanga ne tau sa so ifua maleola ne ye tau nu atu is fai ngos ne tau sa ile manuia ya lava va ya su lo letino lo solo le me o me le lo fo le tu tono tato e kalesia ya ama se fo isi mato wa inga wana fi fo isa fa manuia in mato inga in my second great grandchild sa ola na po se tu lo to alua o ka le pola no mai pinko pola songa fua ya o le tama se fulu lua se fulu e fia paunas e ona paunas fulu au nese e lua se fulu inisi malafa ya o mo na so many blessings ele me fai no fai taulia
Sa malanga mai fo le nisi fa na mai Alaska ta fa o Disneyland. Ma wai fo se felo inga. Wa leva fo tau sanga le to felo. Ia po tau fo ia fo ia Alaska. Ia la ngona il fia. Awa ma fo se maftanga. Ia na mama mau. Ia sala sanga lava felo ia il mole tua. Faafetai atu fo'i tina ia valo o whaalongolongo mai. Lau tau tinonga nea fia ai moni au. Man tua pea o i tau sanga. Wai moni ai wo mailo a fo'i. Taluana e fo'i mai me Samoa. Pe wa mawalawa o e mai. Ai faafetai le tua lo o. Au o wai pea malos. Faafetai foi le tuona nei e kalesia. O mātou masani ai ma o tau umaraba. Whanau le tua. Tātou te alawhania ai ma tausia ai. Fausia ngā lue ngā le tua nela langi. Faafetai a te mamatina. Molo la ua tui pea. Fola pea le afio ngā le tua e whangaina i pe tātou. So ani tātou sāwalinga le nei o langa e le whaingofie. Tāla whakasi. I just see you. Long time no see. Yeah. Faafetai le atua. Tele pea mea le taitai uma. Ai ina nei umila o amanoa. Lo taimi. Yeah. Na whaangata i. O nisi mea wasi la fia le atua le loto Faafetai. Le loto vii. Ona olona alofa. Yo fa pe ai le upu matis pa ia. I'll leave with you. Faafetai le atua. O le na te foa ina mai le manu mahalo ya te tatou. E ala mai lo tatou wali i o Yesu ke riso. Ia Emmanuel raval sunga taitai. Matina nga luenga. Fa pe foi le afia. Ai ola soifua. God is good. God is good all the time. Ele Atua, I love you. Yeah. E mo Faafetai le. Se mo toina ma le avanoa. Yeah, me se foi le malo tatu sauninga le ia fiafi. Yeah, mo foi le avanoa. Fakus fam kalanga pupu. I sai fori kula Faafetai le kua inonga alofa malonga ngale lei io ka ko ma kua fale nganga sungo to ina man fatua me sera mamanu le kare sere tena fo le ana lo kula ima lo mori mau o sio mako kinga mkua Folola e sene a fusia. Wa iwa se furu ma le wha o ngā kausanga. Ia, o ke vivi ima Faafetai le kua, le marosi ma le ola. E pēra ngā fisiringia hea o le toina, i aso taitasi pe aho mamafu. Pe aho mai lo matua, ia e sau wale fo mai. E ba aile lo matua. Ia o ke whaalongo kua le kala fo mai i sio mako ai. Pe whaafea i kausi le lo makua. E le ise toko maulunga. E le ise suka. E nomo langa suenga. E kero ke kausanga. Ia o ngofolo mafofau. Le lofa mo le anga le leo le kua. Le marosi ma le ola. O moua pe ia le marosi ma le ola. Ona e whaila whamtalanga o le se tausinga. O a awa lofa le kua. Foa i mai ai le mama rosi.
e kausi e lo makua la. Ua whailangi fo i le whangau. Whailangi fo i se kamara. O sio mako ai. Koea o sio mako ai. Ia ma whangau o ngusa o monga kuahani. Ia o whapera. Whewhere a rofo reri. Ia o le whaingoa e ngoa i mako ai ngā roma kua. O supervisor. Ia o le whaingoa i au. O le whaifeau. Ia e rua o ingoa o le whaifeau. Ia turou lau. Ia ma le talare lo matua whai meiso. Mea ola. Ia mea ola. Ia au te re mana ia le mea ola. Ai talo whai al mea ola. Le maa rosi a mea ola. Maa rosi tau singa lo matua. Ai Faafetai le atua. O lo maua pe ia le maa rosi. A pe lila le maa sino tau sang fou. Ia a toero na iwa se fulma le lima o ta fe. A le maa rosi ia le lo matua. Maa rosi no na maa fau fau. Pau are me o le ua whingu mea i o na whamtalanga ma ai a maa tatala noa. Ia e maa rosi lava lo matua le maa whaasoa. Leo te vivi i ai ma Faafetai i le tua. Ia o tātou mātua whalanganga, o lo whai pere langa luenga te talo. Mai ta mā mātutua se o lava i pito titi o le tātou karesia. Mā ro lava ta mā tina ngā luenga. Whai ro tiute. Ia whamanuia o lua. Nei se manuia le mā ua, ma le lomatua. Ia whaatele pēni nisi soifua mo o lua. A wale tau sina o le ngā luenga. Ai mese foi ma malu le tātou i karesia. Mai maunga te tele seo i maunga i te Faafetai ro tō te talo. E o fo i tupulanga lau talabou. O te saua i me whaila i le karesia. I le emesi tamatiti i siri hao maisa o lady. Tari hao, she's okay. I ia ma Faafetai tupulanga lau talabou. Ia manue tele tātou sauninga. Soifua, I love you. Ia, e mua o na si i le vi inga, le Faafetai ma le whaamanu, o na tā tātou vau ese a le nei o tātou toi fui whatasi i lo na alofa. E le umama le whaatu titia le anganga le Faafetai. Pe a mawhawhau atu i le alofa ma le ngalei o le atua. Mea e whetalo o ai, e le mawhai o na whaati matawa ngā wale lo tātou tamaa i lo soifua atua malo wola. Ia, e le i saunia ma ua e o mai, aua wha o Sofia ma wha ngai tia, ona o neimi maua lunga o whaaloalo au mai o tātou tama. E moli maui nai fōileanga ngā Faafetai ona o le aso Faafetai. Ai sei tu atu le awanoa o taitai whono le almatu e kalesia. Le awhionga i tau tawhanga le ai. Panama. E sei tu atu e foi, sei tu whafonga foi. E se foi matango fia netina. E ne foi tina e te lea whale a onga na maua mai ai. I lana tautua matawela i tono e kalesia au soifua foi sionali. Ia lea e o lo punou ma ngā rue pēa. Whaaiaina e le atua ma tōwhia e nā te taitaia le kalesia. Ia o se ulu wa i tina lea wa taitaia le e kalesia i San Francisco. Le alala atu lea manoa se i tō whaafonga foi.
Faafetai le atua ua faifoi nei vai tau o le as Faafetai. Ua malanga mai fo ia ona tūlanga i siana whanau. Ia ua tātou toi whiloa iai ma ia lawa fionga tei whuno wha marulu watu e tauana sa noa lawa fionga ia ai. Moli atu le, di mo le whaatalofa. Sunga le whawhinga i le tuea ina, ma le tina o ngā nuenga. E se awala le tua. Na te sau nia me te tele mo tātou. Mai le mai loa e tangata o nāla. E na o le atua i tu tas. Na utu o ngā nuenga i le tai au le aso. Ina ua mai ala mātou sau ninga i le sau mai. Ma whaatalo wha ma whātou whai sunga le whawhingai na i apsalo ma tole formal tina. Tu o San Francisco i le fitu i le fiafi, taunu mai nei Las Vegas, whai le waweao. E le iei se manatu e o mai si sauninga i le nei asu. Ai ua mātalo noa ma le sunga i le ao, whai atu ia siria pe anta oe. E attend them. Service oli Thanksgiving i sunga le tuina. Ia lea ua o mai ai. E sa vali ma le fefe. Au le whai tete. Nia ngai ma malu le atua. Ma lona malu sa. Ai o le whanau ane atua ia whinga soroa. Taun tātou Faafetai alona alofa ma lona anga le lei. Kalesia, e le o le whaia ina. Ai o le ngalua e puna wai. Talo i le atua. Molana whasina manga. Nau tau nuu i le au lotu le au te lotua i nema siuk te o lua ua. Sanga mai a pōri. I le a feiva se lau ono se fulu ma le tasi. Ono lua, a mata ona whai o lipu. E o mai ai le so, o lo onga lue ai. Le alawa tō fiao, o te taita ina lea e kālesia. Le aise poto, le aise atamai, le aise malus. E tuli vai le atua i le auma le pō. Ua manui ele kani sia mātou inisi i tū. So swani le sunga te ina, ua sunga i le whawhiangainga. E me se fōi te ina ia sāle sa e masani o na wala o mai ma talutala noa. O lo manui sia mātou i ka le sia whatauwa. I le tau mate fōi ala toi lo whapeu te o mai, e polo ina au ta maa. O molia lo fai le sunga le toi ina malwhalitua. Le alala a moli atu. Ai moli ona utau. Iai pia o atu iai neva yas. Sila atu ia poti. Ngā lulu e mpoti komiti o whau isi le kare isia. A o, i titi alo na soifua pena fo iau. You people don't know how old I am. I'm 84. I'm going to be 84 pretty soon. Valu tolu tausang. Au le alofa o le atua, le ngata i le tino. Au le mafau. O lono winga, o te matua ia ave mpoti. O le ai malusi. Yoto i loa na ola i le wha maoni. Ola fe lango mai. Ola fe tausiai. Ola e te talo i le au malipo. I hope you people joined the prayer meeting every Saturday morning. Come to church and give him thanks. Ola o mafile na mai ai le ono lua e o mai le so e le misi le atapo inga ia te. Tuli vai le atua. Mo se valea o lo ia te o e whaatumu i se si poto lai titi. Tali le atua i teimi uma.
Ola o talile na e te o atu. Mato mafuta mai ama. Matunu fai. Au tala vausi ona soifua e o ina avea mawhalitua o to ina o maa ngā lulue le ngā lue. A whaina yeso ua o ngā iona teimi Faafetai. A o le ai ma te ngā lulue o mai le so. Faafetai o lo maua pēr tina le malusi. Ia o si au tala pupu le nā. O le kalesia i San Francisco i le lua ono sifuru Samoa. Ua i whae ngoa. I don't know how that comes about. O le malai o suru whainga. Tele mea o lo fianga i pēa ma le kalesia. Ia e whamoe moe le alofa o le atua. Alofa le atua i lau sunga i le to ina ma le whalitua. Whai whiau lo tō mafuta. Fionga i teitai i to ina te akono. Ia e meise le lao le kalesia. Ia ia manu ia tele i le alofa ma le anga leo le atua. Ia o si tala pupu o atu lea ma le ava ma le mingau ma le whaalo alo i tawai. Wa o soli tu ina ile. Pule la o le malu i kanana. I le nei fo i vai yaso ma le nei yaso. I le alofa o le atua Faafetai. Ia naua o atu se matu palpala la fionga Tofaeono e kalesia i San Francisco. Ai e mori atu lau Faafetai lau sunga to ina mat fartua. Faafetai atu foi i lau whainga runga pa ia Etena fōu. Lau a fionga Tofaeono o le a fionga foi le tai te akona ngtanga duena lou. E avatu lau Faafetai. So se taimi au, e asiasi mai e whaalongoa i asiasinga o tā ua lava tuangane i olo. A whaina i mai whaingatā. O lo ta atia pēr e whaiwhi au malolo. Ia martuangane lea e lai titi. O puleai. Ia ai mise tamato ina mat fartua. Faafetai la o taulanga sii. Le aise au ngau nei tuangane. Ia whe au man ngalua ngale atua. E pse ua lafo mai i nei. O la tau ti ngā mawhaingatā o tino mamai. Ese. Vi ia le atua i ngā ruenga o sisila pēr la o tau tuli vae, ma le tatalo, matalo sia pēr. Whapea se upu, o auna umalanga i Samoa. No whalongo le e talavo o whaiwheau, o lo whaiwheau nei sawai. Na ia au maia se upu e fōu o la whalongo e whapea. E le onge leanga tangata lei. O te au mai anei upu, longo i a walo monang tangi, foi mun mautina i a ave. Le foi o whalongo tatu tamao lo whatau tulia le alo i whasingo i a tise. Ia, e kalesia, o langona ale matango fio le upor fife au na lafo. Au le maua le anganga tonu, au te langona, e mana ia i o le upule mo nei a fiafi. E le onge le anga tangata le lei. Tātou ma o soifua wa umana tāma manu le ola kerisiano. O a fo i whainga tāe o se whaia hailo tātou ola, ma lo tau soifua. E le aise mea whainga tāe le atua. O le anganga e Faafetai e whaasautua lasi, whaateleina, wa ia oe le mōli maua mō lo soifua, wa ia tea wei o se i tinafo. Tina lea, te le o lo whalea o ngana mauai. E se fo soifua ngā lua ni tina. Ai o te Faafetai pe le atua,
O lea lava o loo punou mga lue ma avelon soifua i le atua. Whapea foi tātou i nei. A o mai foi lea lava e wa aisu le o tino. Ngā lava le tango lima ona e fuafuanga i foi stete o loo iai tātou. I nei o te tali tonu e le lava se leni e tango lima ai mon ngā luenga. Ai Faafetai lo to tele mat fa marosi. Faafetai le anga o le atua sa saa mai pei Etena fo. O te Faafetai atu fo ina ia uso le o vai atu asia si mai. Ula uso ia ula o tita ia vapea fo utau mahasani ia Lorena. Fa malo maua le avanoa mahasia si mai. E uian tātou nofu vala pea alo mawalunga pea le vi inga o le atua ilo nārafu. Ia, ina ne umi ale a fiafi. E fia faisema pesema si o tina nei. E fa ato ato aile, mori mau e fa ale lava nei a fiafi. Fetalai mai lengi. Fetalai mai lea li. Ia o lango na pea lo lava si ufofo nga ele tu Fetalai mai le ali ele tu ua oe ta te faata asipe Suafo Yesu, amene. Tai. Sumai, tia kono taitai. Ao anga i maile, le fionga tia kono taitai. Ia mamori te le atu le anga ngol Faafetai. I le pa ia mal mamalu le tatu e kalesia. Whaawau se whamtalanga pa mai ala sau noanga le fionga tia kono taitai.
malanga sa o ye sona. Le atali sa fa to lie fal mai. Ya. E se foi le va inga le atali la so nafi. E o neile sa te neile fias. Unuia. Le lo fo le tua. On le atali sa on le atali io le foto. Tu ngane o fei. Sa matou mafuta malatali se vai teimi o tuna e se le vai nga sa vai ai me na o il falma yo na fo inga sengas e fanga le ali e tau tia sa foi a fei sa runga fei mamuli mau a le ole sa ia le a fainga le lau foi ka mul mau o fei sa malanga i Washingtoni ia tautonga le faltua ia tora simulea manuia le faltua e no fotatalo le kalesia ma le lalafanga ia wasi ma ia le faltua le mai lopo le alme o iai ia moli mau le lofo le tua ia o malosi le faltua ia le mai ia tana vai ia tala fifia lau sunga to ina martina ngalo Faafetai wai te tono le ngalo fo i tarsanga ia malanga maile tina mar fifia ia manuia so naus ia fainga ia le li e tato to lima talo le tua ia lana fa malolonga ia ia langa leo le tua leo tato lia maile si ui foi o le nei masi to ia se anga ia mo leo nei tau sam ia na vala unisio tau ainga wo mai masan ia lo folau pe tena le lo fo le tua e le vi e pelo na ngalei ia lo manuio tato ainga ia lo no futalo le kanisia ia lo mamai a fea tinoi ngas ia lo manuia foi ia fine ia al fo to lua ko foi mai ia le ai malo si to lua Faafetai le lo fo le tu Faafetai fai talo le kalesia ta mo e lava le fine ia la leo le tu lo manuia lo sunga toina manuia le kalesia Faafetai. What are you thankful for? Why should you be thankful to God? O tō whaafonga, tātou whaalongo il manino. Mai le te elo le whatu ma le anganga, e papuna e aile anganga Faafetai i le tua. O le tātou titalo Faafetai fo i lea, na o tō sauno aina, ma whawhola mai, o maali e le whaalongo. Au le anganga Faafetai lea le, tam titi e peru. Whamai upu Faafetai a tāwita i le tua, mai o tō vivi i atu i le li. O te vivi i atu i le li, ima le loto atua. I le saufa inga a e a miutonu a tooma le whapotu putonga. O mea ua whaia le li. O mea te tele lava ia. O loo sa ilia i lato umalava o e fia iai. O mea e vi ia, male matungo fie. O ana ngā ruenga ia. E tu mau fo ila nā miutonu e whaapapau. We just witnessed and heard the endless grateful and gratitude up to God for his merciful love. And I just want to share just a few thoughts of King David, why he was grateful and thankful to God.
This was his thanksgiving. He said, praise the Lord, I will extol the Lord with all my heart, in the council of the upright and in the assembly. Great are the works of the Lord. They are pondered by all who delight in them. Glorious and majestic are his deeds, and his righteousness endures forever. Lautusia salamo se laus fulmartas. Au te fia wha soi le whai upo e lua. E wha pealo na whai tawina. Mai o mea wa whai e leli o mea te tele lawa iha. O loo sa ilia I lato umalava o e fia iai. The Lord's works are great, studied by all who delight in them. Se mawhauwhaunga ina ia, te tā ina tuaina I langona, ia vivi I titili ese o le tua. Let us all praise at the awesomeness of God. E leo se mea whaule a wau mea whaatasi ma titili ese o le tua, a ngā I tangata. E lei whaatu a tupu foi I ona pō, na tusi ai, na tusi lea o le salamo. Pei tai o se au whango ni la ngona mau tutu I a whianga lo loto mai se maftanga na soa. U wha mau ni ai foi. Le ai lava, o se vai punoa. E le iai le au wai o le tua. Na mafuta le tua I tonu ofisa fo mai. O lo tuli loa fo I le angango le tua I fale whainga luenga. Le rofa la vea ai o le tua le o tuli loa o e pe e urufafo ma le toitaliu ma I fale. Le ai lava se vai ponoa. E le awai le rofa le tua. Ua whaita wina I tā ua. I le pule whasoifua. Awaia. Tā ua te le oe. Tā ua fo ia. Tā ua I tā ua ma tātou uma. I le sila alofo le tua. Whamanatu mai e tā vita I lana pese. Me o tangata na whaia le tua I lona matau tia ma lona matai sau. O le mele e aona vivi ma Faafetai o ia. Le anganga lea o maua I upo le matua pe ona tātou whaalongoina. O te vivi ngā nuenga te tele o le tua, ula lea lo whamaunia lo tana lea. Le tu ngā o lo na ngasi. Sa mātou nofu te tano wale I mautino pe tu e fo I mai. O leo o tō sila sila ma o vai. Ngā nuenga te tele ia le tua. Mai e fia iai la tō. O e fia I le ringi. O le mele le tatau ai ona mapuru I le tātou lau whaiva. Le vivi ma le pepese fia I le tātou tua. A wā o mea te tele wa whaia le tua. O mea le leihia e sailia I lato uma o e fia I le li. Tā vita. Le nalo tau si le fia. Mana tua tā vita o le tamo le po. E soifua ma whanau mai tā vita o mautino I loto I ona uso. O I ore tamar pōra lato tinao ni ti sabeta. Au le alofa ma le whātuatu o Iese. Nana le whasio ti ai ni ti sabeta ma lana tama. Ai le malolor ngā luenga uso tā vita. O le ana leo le tamu whai o na uso e whasio ti tā vita. E nena whaatonu I o latu au na ave le lafu. O e ave ma te tai le lafu I o le nofuanga lava. Ma mau ese. Ave te tai le mea lo iai le ona. A toi ma le nofuanga lo iai le rosa. Ai tu tia iai na ta vita yo. Na te leo ina le lafu. Sa le whaitau ina sta mo ta vita e ona tangata. Malona nu.
au tupua e lona talavou. Peitai, o lo mautinoa e ni saveta o le atali o Yesela na tama lea. O na ia tua lalo i lea. Fau tua malosi ai lea ia tavita. O no sai. Ie o no sai le ulangia. Le inosia, ma le fae sea o ia e o no uso. E iei teimi. E iei teimi ho le tua. E iei teimi o le tua na te whali ai me umba. Awa ai o se utapa. Ie tangi i le tua i o tinga. Mātua. O whapeni o tau tua lalo i o tātu whana. O whawhanga i upu matala ia. O sa. Tali tinga. Ai e tangi i le tua i o mawhatia. Ia lata mai. Ua o vai vai. Ia e mana tu mai. Ma tu mau mai. Ua lau lau lo to. Ia te oe Yesu e se ie alofa mai fa la mai o le mana ia foi isi upu le lautusi tolu sifun malvalu se tasi foi le o tangi a tavita ona ua mamafatu le avenga e ulangia mai no sia tangata malona ainga ua whao popo ai le mamafa lona amu ua nofo amu matuali tonu ina i lona tangata o hio le tangata o le angasala sa i le manapa lona tina ma le angasala na whanau mai fo i le angasala e hui lea sa ia tali tonu pea ma wha moe moe i le tua ma ia tuli matai le aso e fafolai e le tua o lona wha o le tanga ma ia ngau i ai le amu le wha maoni o tavita le wha maoni o tavita i le tua sa ia le tau i masui ai o risi le fe au mo le nei afiafi o telenga e na tau le pua malafu fai tau masei tali fai tau le ita ma le loto leanga ai mana ia le tuwaralo o li nite sa veta mo lontama unsai le fa mauni na tavita na ia le fai ai se fainga e tau i masui ai o na uso pe ta ina manino lava le mata o le vai ina walu atu le perfetto Samuelu e fa u le atali o Yese e fai matupu fa mai le tala o ina fa to a mautinoa i lo Yese o lona atali i leo tavita fa mai ina wa fa u Samuelu tavita ai alanga mai lo ni te saveta ta lo fai o le maana tu la fo ina te funga fai fale a o le nei wa ve ma au pitu alunga e mafatia le tangata ono o le tau mawhai e tau le taua ai na o le tuolo i aile i umasa fa mauni fa talitani i le tua a le talitonu le lalolangi fa tali i le tua na te fa manino lau finanga o le laua pese alanga ta vita o vivi faia ele loto i le tua fo mai a se o meua e faia leli se o me te tele lava ia o lo sa ilia i lato uma lava o e fia fia iai
o mea vi I ai, o mea matungo fi, o au ngā nuenga lava ia. David said, I will praise now the Lord. How amazing are the deeds of the Lord. All who delight in him should ponder them. Everything he does reveal his glory and his majesty forever. Abatu ile tupu vi inga etata o lana tule tonu e au aole e fama sino ia I e uasa Vita ui lava ina o savali le vano le ato le oti. Se o te le fefe lava I se meleanga. Wa o oe le tua le ta te whaatasima. That's a statement of faith. O le tau tinonga whaatu tua le ata vita. O le na utu wailo na vai vai. Na mātu waile loi fonga malingi. Ai meise lono le lava. Le no ono sa I ai fi tama tu ngā o le ola la matia. A te tala ila na ai. I le siri ese o le tua. Le au whaatu tuae le ia fiafi. Le ka le sia I pele le loto ma le angana. O a e ani mea e au na Faafetai ai le tua. Whaamate I ani mea te tele. Na tupu I lau soifua. Le tahaora. Le whaalia I le siri ese a le tua. E hao na tavi I ai oia. Ma lo le folau. Ma lo le tawasa. Faafetai le mau papale. Ma lo le onsai. Le toi upo le fiafi. Tau tua nā ma tātou. O le I me lea le whaamanuia le tua. Whai tau le whaasoa le tua. Le sautua lasi o lo nanga le leima le whaamanuia. O leo o tau masua sua I o tai. Aso so le vasa o leo la nei. Ma ua whaia ina I le wha vai vai. Ma whau whau I mea e te manuia ai. E te o fotele ai ma Faafetai. Tawai mea taitasi uaia fai moe mea ua faia e Yesu moe e te o fotele ai mafa
tasi oe I mea tingai. Ua popo le fo I lolo tota luai. Ma fau fau I mea sa faia e Yesu. E te ofo tele ai mafi le mu. E te ofo pea faitawai. Mea taitasi wai a fai mo e. Mea ua fai a e Yesu mo e. E te ofo tele ai ma Faafetai. E iei teimi o le tuana te le whaali ai me uma. E fo mai le tua lalo ni te sa veta I siana tamo o tawita. O te popole. Ai e fata I le tua o maftianga. Tangi I le tua I oti ngā uma. E iei le teimi. E whaamanino. Ma fafola ai le tua le whala. Le ngango le leia fiafi le au fiai. Ta au fiea. Ngunguea. E le I whaingo fie le ngā luenga na whea ngai mareli. Tu mau I ate oi. Whai mea tausi I maua. O tā ngāna vivi ma whaamanua I le li I aso uma. Teimi uma. Aua lava ni ngā. Se mea tasi o ana merofa. Whamai le manu lauti. Ia vivi. Ia vivi le sili ese ale tua. Give praise at the awesomeness of God. Le tawalunga o ngā luenga fofoa. Le tawalunga o ana ngā luenga mamana ma le sili ese. Fo mai na ia whaamatu mai ailo laro. Le alofa le nao le tua mo oe maa ume le larulangi. Wa awina mai ailo naro Yesu ke riso. O le tawalunga le nao ngā luenga te tele wana whaia. Fo mai o le tafue o le sātaro. O le na maua I tā ua le ola. A wale toto na singa mai. O ai ale vivi. O ai ale Faafetai. Ia manuia tele le aso Faafetai. Le lua fe lua sifulu ma le lima. Faafetai. Mai le te elo a maloto le kālesia. La auto tau singa I le ngaruenga. Malo le nofutatalo le mamalu ma le aufia. Ai mesi ai foi le tāpua inga I o maainga. Na ngona I tino matangi le lei. Ai mesi le manti o le ao le tua. E ala I o tau whaivalo puno wa e ai. Ia tu mau ia te oe le tua le viinga. Le whamanuma le whanetanga. Nei maasa uma se I o le whaavavau lava. Amen e pese iwa se fulma le lua. Fa umai le tatu saulinga. Iwa se fulma le lua. Pepe
Tātou whai ule titaro. Wa tele, tā ofi le tangata o whātu mulia le nei manu I ofi inga. Na tūtū lai, tau tino fola fola, tō lau le alofa wa tele, au le wha maoni ma lo wanga le leile mawai, o le na la vea ina I lātou mai le pupuanga. Faafetai le tua pe na langilangia, e ui lava na mātou whaalongoina, si o mia pe I mātou le talo le maliu maleoti, o ma aina e masani, a opo le nei afiafi, o toi mauali si ola. O ngā luenga te tele ia o lau o fiu e le ma whaamatala ina, ai mātou nofo mao whai le tua I lau sisi ese. Faafetai fo I le nei afiafi, wa whea lau malu le tua, I lau whanau I le whatutua. Na mātou o mai, e sula le anga le lei, whaafo I a te oe o vi inga, a wale tu noa o lau o fio I to tono o mātou ola ma lātou soifua, o lea lo sausanga le mua I pea. Le vaitau o le faafetai, vaitau e o pongi ma poto ai aina. E toi ti mata ai le wha moe le ngato le si ui ma tau whaiu I o le tausanga. A o le wholaunga le tua mo le amatanga le tausanga fo. Ai faafetai le tua, wā whea I mātou inisi o mātou tau aina. O e whaasao mai aina lātou soifua, ma o le mātou mawhitanga pati ai, ia le aso faafetai le tausanga. O a au whamanolo, ta ma, mi ia oe. Au le mātou te talo, ia tau a au ina pealo lātou soifua. Le ola ma le soifua ua whātūtū ngata, a whaitau atu ma wawa ai atu le tua I ngase wa a fiai. Ai meisi o le mori mau o li imta mai tai fo mai. O ai e o le a mātou sūwhai ai. Alo whangia le tua, mātou si imai I lau a fia. Lātou umaia,
ai meise le au te lengo la mātou nulotu. Ma moli I lau fio a mātou maftianga, ina ia tō mai langi se wha malulonga. Le angango le Faafetai. Ia tangia le ilo lātou soifua, ma ia whai ma mea tausi la mātou olo. I teimi māso uma mātou te maua I le mana pola. A ta apele ne ia fiafi, ta liu atu le tangata I lona ainga ma le fale. Ia maula walofa mai mātou. Ia o ngatusa mātou fuafuanga, ma lau fina ngalo walofa le ringie. O le kalesia, o se au lotu e fia whai mania. Anga le leila wa fio I lau au whai ngā luenga. Wha manuia I o mātou taitai. Ai a whape nāna tutua roto le tua le au te lenga. Mātou te whauawina le whina ngalo lau fio e ala ia Etena fō. O a mātou tau a inga self-stemi, to e te liu le uto, fō fau malanga, a wā fōi le nātou soifua wāla wina, a inga ma kālesia lo tā puai mai. Ta maha, ia o ngāla mātou wheilo inga. Mau le whaasiringa malosi. E toi te liu atu ai le tua I tō whinga e peone e whidwhidia. Ia I lo manuia. Manuia I lātou manuia mātou. Ia, a wā o le nei ngā luenga. O ngā luenga o le tāpe le pena. O le sauni o loto mā nganga o lau whānau ne e whaia. Mātou te le tunga mau le lano langi. Aia mātou mau le ola e whaapapau I le langi. O le mātou I whonga le tua I le leia fiafi. Le nāua e si le fia. O le vai vai, e le mamau ese ma tangata. Ia I teimi wa whaalafi aila wa fio. Ai wa mātou whao viinga. Ia I teimi wa mātou wha moe moe ma whaalango lango I la mātou I loa au se mālosi u maua. Ai wa whatu tu na I le tua le ngā luengo le anganga. Mālua I whale le tua ono le soifua le wha mauni. Te lo temi le tio o mātou fulitua I lau fio. Wa feu o mātou talinga ma a o mātou loto. Ai wa tuli lava le ai o le tangata. Alo whangia le tua. Wha mangalo mai a Etena fō. Ma lau whanau lo I tatongu le whane. Le ngā luenga siri ese lene e whaia. Lo fua ina mai o lo wano pele o lena tau tau le sa tau. Ia o le vai mangalo le nāmo I mātou ma le neia fiafi. O a mātou tatalo ia. Ia tu mau mai I mātou. O lau whana uma. Le manuia ma le file mua o le tua tau taspa ia. Le tua le tamā le alo ma le anganga pa ia. Nei se yo o le whababau. Whababau lava. Amene. Yesu no afio mai now tele ya te oe ato loto Yesu Ia, manuia tele le asu Faafetai. Out to the vote, 5-minute break. Ia na ngai mai le lunga whaika nunga na fiat.